briseadh-latha a' cur dreach an òir air a' mhonadh ruadh. 'S e monadh fada rèidh a tha seo, ach ged a shaoileas sibh gu bheil iad socair sèimh, tha a shlèibhtean gu math tomadach. Chan eil an leithid ri faighinn ann an ceàrn sam bith eile de Bhreatainn. Mar as àirde a tha thu às an ceann, 's ann as fheàrr a tha do shealladh orra. Tha sinn a' cur cuairt air a' Mhonadh Ruadh. Bho na cnocan as ìsle timcheall air Beinn Athfhinn, chun an fheadhainn as àirde, mar an Càrn Gorm agus Beinn MacDhuibh. Am Monadh Ruadh. Chan e sreath-bheann a tha seo idir ach clàr àrd mar gum biodh. Thar nam mìltean de bhliadhnaichean, tha a' ghaoth agus an deigh air corrachan is glinn air leth àraid fhàgail às an dèidh. Gun ghuth air cumaidhean creige cho iongantach 's a gheibhear an àite sam bith. Lochan nan Gobhar, anns na cnuic timcheall air Beinn Athfhinn. Tha an seòrsa loch a tha seo ri fhaighinn gu math tric air a' Mhonadh Ruadh. Tha iomadh seann sgeul air innse mu na beanntan a tha seo. A rèir beul-aithris, tha creutairean neònach air falach annta. Mar eisimpleir, famh mòr oillteil a tha uiread ri cù agus a tha a' tàmh anns na bealaich. 'S iomadh uair a chaidh luchd-siubhail às an rathad air a shàilleabh. An slighe gu Beinn Athfhinn air taobh sear a' mhonaidh. Tha an t-ainm Avon cumanta air feadh Bhreatainn, agus tha a h-uile coltas ann gur e tha e a' ciallachadh ach abhainn. Thuirt an lusadair Seumas MacDhonnchaidh mu dheidhinn Beinn Athfhinn san 18mh linn, "Ben Avon itself is a prodigious mass, not less, in my opinion, than 3 miles broad and 6 miles long, steep on all sides, but in some places presenting horrid precipices altogether inaccessible. The top is flat, like a large piece of gravel." Tha mullach na beinne làn chàrn ris an canar tòrran, cuid dhiubh còrr is 30 troigh a dh'àirde. Beinn a' Bhùird, beagan mhìltean an iar-dheas air Beinn Athfhinn. Chan ionann dà thaobh na beinne-sa air dhòigh sam bith. Tha leathad a' cromadh gu socair air an taobh siar, ach 's ann corrach cas a tha an taobh sear. B' e an t-Urramach Seòras Sgine Cith a' chiad fhear a chùm cunntas air a bhith dìreadh na beinne anns an Iuchar den bhliadhna 1742. B' e a' bheachd a bh' aige nach robh innte ach meall mòr gun mhaise 's gun toireachas. Mu thrì mìle a dh'fhaid agus le mullach gu math còmhnard. A thaobh aig-eòlas, tha na beanntan seo air àrainneachd cho cudromach 's a th' ann am Breatainn. Ach 's ann gu math cugallach a tha an aig-eòlas a tha seo, agus feumar a dhìon gu cùramach. Chun an iar, seachad air Beinn a' Chaorainn, tha tè de na beanntan a th' aig cridhe a' mhonaidh, sin Beinn Mheadhain. A-rithist, tha mullach na beinne-sa gu math còmhnard, mar iomadh mullach eile sa Mhonadh Ruadh. Seo a bh' aig an sgrìobhaiche V. A. Firsov ri ràdh mun deidhinn. A vast undulating plateau of scree, chaotic boulders, grit and marshy ground. Wind is the dominant feature of the scene. Everything bears its mark. The decaying boulder screes, the stretches of bare grit, the plants, the animals. Gu dearbh, tha na mullaich àrd seo gu math eòlach air fìor dhroch aimsir. Ach sin gu ìre mhòr a thug dhuinn gach cumadh annasach a tha ri fhaighinn san sgìre. Tha am Monadh Ruadh cuideachd na dhachaigh aig eòin a tha gu math ainneamh an-diugh, gu h-àraid an t-amadan mòintich, an tàrmachan agus an iolair bhuidhe. 'S ann gu math raoin a dh'fheumas lusan a bhith, ma tha iad gus bhith beò air na mullaich. Feumaidh iad gun a bhith ro àrd agus le freumhan gu math domhainn, mar fraoch, seileastar no lus na feannaig. Tha crotal is còinneach a' fàs gun strì air a' chreig leacach. Sgòthan timcheall na beinne ris an canar an Càrn Gorm. Tha seo air àite cho àrd 's a th' ann am Breatainn. Tha a' bheinn seo a' tarraing nam mìltean de luchd-coiseachd, luchd-sgì agus luchd-streap às gach ceàrn den rìoghachd. Tha rathad a' bheinn ùr a' ruith bhon an ionad sgì aig a' Chorra Chas, cha mhòr gu mullach na beinne. Tha sgìtheadh air a bhith na adhbhar connspaid fad iomadh bliadhna san sgìre. Tha gu leòr de luchd-coiseachd, luchd-streap is luchd-dìon na h-àrainneachd den bheachd gu bheil gach goireas a tha lùib an spòrs a' dèanamh milleadh mòr air an àite. Ach chan eil teagamh gu bheil e a' cur airgead do choimhearsnachd a tha a' dèanamh deagh fheum dheth. Càrn an Lochain, beagan astar bhon a' Chàrn Ghorm. Aig bonn na stùice ris an canar an Leac Mhòr, tha Coire an Lochain, agus sin far a bheil an coire. Chan eil a shamhail san sgìre. Tha am Monadh Ruadh air leth inntinneach a thaobh a' chreig annasach a tha ri fhaighinn ann, agus tha fìor dheagh eisimpleirean dhith am measg nan stùc seo fo Chàrn an Lochain. Loch Athainn, an ear dheas air a' Chàrn Ghorm. Aig ceann an locha, stùcan cas Chàrn Eiteachain. Tha an abhainn seo, Uisge Athainn, a' ruith bho Loch Athainn, iomadh mìle chun an ear agus an uair sin gu tuath, mus coinnich i ri Uisge Spè aig Drochaid Athainn. Tha Càrn Gorm an Doire dìreach fo 3,800 troigh a dh'àirde, agus dìreach a' dèanamh a' ghnothaich air prìomh fhichead nam beann as àirde ann an Alba. Tha a' bheinn seo air leth tlacair, agus a' seasamh a-mach bho bheanntan eile na sgìre, seach gu bheil cumadh a' bhinneain oirre. Tha leathad den lom den t-seòrsa gu math cumanta sa Mhonadh Ruadh. Tha iad furasta coiseachd orra, ach ann an cur is caitheamh a' gheamhraidh, tha iad air leth cunnartach. 'S iomadh neach a chaill am beatha leis cho fuar 's a bha iad air na mullaich a tha seo. Gu h-àrd os cionn Loch Eiteachain, tha Beinn Macduith. An dàrna beinn as àirde ann am Breatainn, ach tè aig nach eil cliù ro mhath, tha eagal orm. San t-Samhain, bho chionn còrr is 30 bliadhna a-nise, chaidh sianar dheagaire à sgoilean an Dùn Èideann às an rathad seo leis an fhuachd. Sna bliadhnaichean mu dheireadh den 19mh linn, thachair rud gu math neònach dhan an Ollamh Norman Collie, 's esan a' coiseachd leis fhèin air a' bheinn. Bha i gu math ceòthach aig an àm, agus bha e mionnaichte às gun robh e a' cluinntinn ceumannan ga leantainn. Sna briathran aige fhèin, "For every few steps I took, I heard a crunch, and then another crunch, as if someone was walking after me, but taking steps three or four times the length of my own. I was seized by terror and took to my heels, staggering blindly among the boulders for 4 or 5 miles. There is something very queer about the top of Macdui, and I will not go back there again by myself." Bha Collie air coinneachadh ri Yeti na h-Alba, am fear mòr liath, mar a th' aca air. Tha e coltach gur e creutair molach glas le ceann mòr a th' ann, agus gu bheil 20 troigh a dh'àirde ann. 'S iomadh neach a tha air fhaicinn 's air a chluinntinn air Beinn Macdui san dà linn a dh'fhalbh. Tha eadar-dhealachadh mòr eadar taobh sear is taobh siar na Gàidhealtachd. Tha talamh torrach an taobh sear air leth freagarrach airson àiteachd agus forsaireachd. Tha sìde fhuar thioram an seo mar as trice. Agus ged a tha na beanntan nas àirde, tha cumadh nas cruinne orra. Tha a' chuid seo dar cuairt gar toirt bhon an Agaidh Mhòr gu deas tron an Làraig Ghrù agus an uair sin gu Beinn Chiachain. An A9, a' phrìomh rathad gu ceann a tuath na h-Alba, tarsainn air oir nam beann leis an canar am Monadh Ruadh. An Aghaidh Mhòr. Dh'atharraich cruth a' bhaile seo sna trì ficheadan nuair a rinneadh baile turasach dheth, leis gach goireas a bha co-cheangailte ri spòrs is cleasan a' gheamhraidh. Tha baile turasach eile an ear air an Aghaidh Mhòr, Raon Choille a' Ghlinne Mhòir, far a bheil cur-seachadan gu leòr ri fheuchainn. Bho bhith coiseachd tro na coilltean, gu bhith seòladh air an loch. Seo Loch Mhùrlaig, ann am meadhan an raoin choille. Tha criomagan de sheann choille na h-Alba rim faicinn fhathast aig Rathad Mhurchais. Os cionn na craobh, chithear Gleann Fhionnach an-dè. Fearann fàs, bog, còmhnard, a' sìneadh mu thuath. Agus os cionn Loch Fhionnach, tha Sgòran Dubh Mòr agus Sgòr Gaoith. Na beanntan an iar air an Làraig Ghrù: Càrn an t-Sabhail, Sgòr an Lochan Uaine agus am Bràigh Riabhach. Chaidh am Ministear Seòras Keith gu mullach Càrn an t-Sabhail air latha samhraidh ann an 1810, 's e airson dearbhadh fhaighinn air àirde na beinne. Seo rud a sgrìobh e fhèin mu dheidhinn. "On this summit, the rain poured out in such torrents, and the wind battered us so much, that two gentlemen holding umbrellas over my head could not protect me while I marked the height of the barometer in my journal." Thug e cuideachd cunntas air a' Bhràigh Riabhach. "We sat down, completely exhausted, and drank of the highest well. We mixed some good whisky with the water. After resting half an hour, we ascended to the top of Bràigh Riabhach at 5 p.m. and found it to be 4,280 feet above the level of the sea." An Làraig Ghrù, slighe a bhiodh na dròbhairean Gàidhealach a' gabhail aig aon àm, tron a' Mhonadh Ruadh. Bho Òr Dhè gu ruige Òr Spè. Bidh ùghdarrasan ionadail aig amannan a' bruidhinn air rathad a thogail air an dearbh shlighe, ach gu fàbharach, cha do thachair sin fhathast. Fear de na stùcan air taobh siar an Làraig Ghrù. 'S e Bot an t-Seòin an t-ainm a th' air, ged a dh'atharraich iad an eadar-theangachadh gu Devil's Point ri linn Victoria, gus nach biodh i air a maslachadh buileach. Co-dhiù, tha e còrr is 3,200 troigh a dh'àirde, agus tha luchd-streap às gach ceàrn measail air. Tha uisge teth ag èirigh anns an Làraig Ghrù. Seo linne dheth far a bheil uisge teth dha-rìribh a' dol na abhainn. Seo ceann siar na sgìre ris an canar Royal Deeside. An Dàil Mòr aig ceann a deas na Làraig Ghrù. Bha droch thinneas an taigh o chionn 20 bliadhna agus chaidh an ìre mhath a thogail às ùr às dèidh sin. 'S ann aig Urras Nàiseanta na h-Alba a tha e an-diugh. Seo Baile a' Chaisteil ann am Bràigh Bhàrr, far a bheil na geamaichean ainmeil air an cumail gach bliadhna. Baile Mhoireil, caisteal samhraidh na Bànrìgh Victoria. Thogadh an caisteal eadar 1852 agus 55. Chaidh a dhealbhachadh leis a' Phrionnsa Albert fhèin, ach cha b' ann gun beagan strì a chaidh a thogail air sgàth stailcean a tha coltach am measg an luchd-obrach. Sìmhir an dòigh leis ach Victoria fhèin ge-tà, agus gaol cho mòr aice air Albert agus air Alba. Tha a' phioramaid mhòr a tha seo mar chuimhneachan air a' Phrionnsa, agus tha gu leòr eile dhe sheòrsa air feadh na h-oighreachd. Am fearann timcheall air Loch na Muice, cuid de dh'oighreachd Bhaile Mhoireil a bha gu h-àraid a' còrdadh ri Victoria. Loch na Muice, fo leathaidean na beinne ris an canar Beinn Chiachan, air taobh thall a' chnuic bho Bhaile Mhoireil. 'S ann às an loch a tha seo a tha Abhainn na Muice a' ruith gu ruige Uisge Dè, a tha an uair sin a' cumail oirre gu Obar Dheathain. Aig ceann an locha, an taigh a thog a' bhanrigh dhi fhèin às dèidh bàs a' Phrionnsa. Beinn Chiachan, no mar a dh'aithnicheas daoine an-diugh e, Loch na gCàr. Aig ceann a deas nam beann air a bheil sinn eòlach mar am Monadh Ruadh. Seach gu bheil an talamh nas fheàrr an seo, tha lusan a' fàs air a' bheinn nach fhaicear ach ainneamh san sgìre. Mar gu leòr dha seòrsa, chan e aon bheinn a tha seo idir ach sreath bheann, anns a bheil 11 stùc, a tha gu lèir seachad air 3 mìle troigh a dh'àirde. Tha a' mhòr-chuid de Bheinn Chiachan air oighreachd na Bàrainn. Seo an loch a thug an t-ainm ùr dhan a' bheinn, Loch na gCàr. Tha a' bheinn as fheàrr leis aig a h-uile duine, bithear ag ràdh, ach tha daoine air leth iomraiteach air a bhith a' sgrìobhadh mu Bheinn Chiachan no Loch na gCàr thar nam bliadhnaichean. Seo a thuirt Seòras Gòrdan mu deidhinn, gun e ach 15 bliadhna. Tha sinn nas eòlaiche air Seòras còmhla an-diugh mar Lord Byron. England, thy beauties are tame and domestic to one who has roved o'er the mountains afar. Oh, for the crags that are wild and majestic, the steep frowning glories of dark Loch na gCàr.